Bye bye. Tsis no, nag los loj es kuv cov muj peb los nkaum no es nws tus txiv laus lawm. No no lawm. Es kuv sorry os, vim hais tias kuv zoo nkauj dhau kuv tsom tsis deb kuv. Peb lub tsheb nyob pem no. Peb tseem nyob tom nqab ces ntub nag tas li os. No lom zem dhau es. Nag heev los. Tsam tag kis peb pais tsev nag nco peb ne, nag quaj ne. Nag loj dhau, peb twb los tau ntev ntev no.